Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Сынчӏва хӏреспублика 15 кыткӏ рпны апочта хъвшараква дырчӏаджьитӏ. Ауат рсатыр йалапӏ Албыргӏан кыт апны йанрагӏалугьи. Къарча-Черкес ацӏлауатраква апрограмма апкъ итата Къарапагва кыт апны йапхъахауа ачӏвацӏлауатра архарджьра джвыквырцӏатӏ. Абаза-уахъа ркультура тшауацӏнарыхра зхьзу агвыргъьахъв абаракъ амш йадахӏвата Псыжв кыт апны йакӏвшатӏ. Асквш ахъа хӏкъраль ахъада Путин Владимир акытква йтагылу апочта хъвшараква гӏадыршӏыцырнысла унашва гӏайгтӏ. Ауи унашва дырхъйауата сынчӏва хӏреспублика ауацӏала 15 кыткӏ рпны Россия почта тыдзква рырчӏаджьрали ауыжвгӏанчӏви техникаквала йадгалри ауысква джвыквырцӏатӏ. Арчӏаджьра нхараква задзаз рсатыр йалапхьадзахатӏ Албыргӏан кыт апочтагьи. Албыргӏан кыт апочта апны арчӏаджьра нхараква уыжвласыла йалдыргушта йаъапӏ. Хӏызту азаманла апочта тдзы ауацӏалагьи ахъахьлагьи абльымква рщыхтӏ, пшдзата йгӏаквырчватӏ, аджьагьашва шӏыцта йтарцӏатӏ, анхагӏвчва рнапӏква ъарзыджвджвылуш апещ тдзы кӏылыргатӏ. Йгӏанхахыз аэлектрокъаруква ркӏылгари апещква гӏалыргахти аунагӏва бзазагакви рыгӏвнаргылхра акӏвапӏ. Йапхъахауата хӏунашвачпагӏвчва срайхӏвахӏвырныс стахъыпӏ Лайпанов Магомет-ипа Ахмат, Россияла ари арчӏаджьра кӏвшараква щарда гӏвы рпны йакӏвшитӏта, ауи президентский проект хӏалазыршваз. Швабыжта хӏайгвыргъьитӏ акыт шзымгӏвадзугьи хӏаргьи. Ари асвязь ахъвшара саунашвачпагӏвта сынхитӏта, швабыжта йхӏгвапхитӏ, швабыжта акыт гӏапсатӏ. Ужвы зымгӏвадзугьи МФЦ ауысквагьи, госуслугагьи, аптекагьи, апочта банкгьи зымгӏвадзугьи хӏзырчпитӏ, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, йцкьапӏ, йпшдзапӏ. Апочта нхара анджвыквнацӏахра араъа апны асвязь хъвшара йахъазымкӏва ауагӏа йрысабапызлуш, рбзазара агъьчӏвара йацхърагӏуш ужвыгьи анархара щарда аъазлуштӏ. Ауат йрыуазлуштӏ МФЦ, почта банк йгьи ахъвшвква артилуш атыпква. Йажвыз апочта тдзы йахъазымкӏва албыргӏанква сальамшвъа нкъвагагӏвы дрымамкӏвагьи заман бзидздза йгӏапсатӏ. Быджь Фатима йшылхӏвауала, йынхуш дъанымйа швхӏаусыгӏвахаз ймачӏыз анхаша хӏахъ акӏвын, ауаса хӏызту асквш июнь мыз йгӏашӏарышвта ахча йаладырхӏатӏ. Дхӏыман уыжвгӏандзарагьи, ну, акыт дтыцӏхтӏ бзидздзата, швабыж бзидздзатагьи хӏацынхун. Йгӏаргваз рахча рымамичта амолодёжь анылрыла тшарттӏ. Ужвы июнь месяц уалагата рзарплатагьи бзидздзата йалахӏатӏ, 15 680 почтальон. Ужвы ари хӏшалгауа Аллахӏ йхӏвузтын, объявлениегьи кӏыдхӏцӏуштӏ, аныла хъахьылагьи йрасхӏвтӏ, ауатгьи хӏцхърагӏарныс. Йабацара Аллахӏ йхӏвузтын заджв дгӏахӏитпӏ. Хӏгвыгъитӏ Албыргӏан кыт абзазагӏвчва рпахьла йгылу абаргвыра уыжвласыла амалькӏ азгӏархъвыцта йгӏадыршӏыцхыз апочта хъвшара анхара ргвы анчвгӏарныс. Аджьба Кьанжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Йцӏыхъвахауа асквшква хӏреспублика апны ацӏлауатраква джьгарта йдырхарджьуа йджвыквырцӏатӏ. Абаза район йаланакӏуа Къарапагва кыт апны йапхъахауа ачӏвацӏлауатра цӏыпх йларцӏатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Къарапагва абзазагӏв Пӏаз Арсен йуатра азбжа ачӏвацӏлаква йырзалихтӏ. Ари ауыс апны йгӏайцхърагӏатӏ Къарча-Черкес ацӏлауатраква хӏва йызхьзу апрограмма. Ауи апкъ итата 491 чӏвацӏла цӏыпх агӏапын йаларцӏатӏ. Пӏазыргӏа сынчӏва йапхъахауа атшыгӏвра ацӏаргарныс рпырапӏ. Йгӏашӏалыз ашвырква щардан. Ауаса йызцынхуз агроном йшихӏвазла, йапхъахауа асквш цӏлакӏ чӏвата гӏвба йахӏа гӏашӏахара гьатахъым, ауи йгӏалцӏла ачӏыдаква зымгӏва шӏырхтӏ. Ари ауыс сахща арайон апны лхӏватӏ, по программе йырчпитӏ лхӏван. Угӏай, заявление хӏрылхӏван, йагӏвыз заявление лгӏвын, йщтӏалцӏан, мачӏ ныцӏасхан, дара гӏасхан, в общем, уалашваз апрограмма рхӏватӏ. Ну, ара акыт апны псисхъазыкӏ пшта. Ауаса салашван, 21 год асхъан йгӏайын, абар са садларцӏатӏ. Саналцӏра асхъан бадынхалхра атахъыпӏ. Йшатахъу йхӏчпаквушыз гӏахӏайхӏватӏ агроном. Псеспадза хъвшва аквхӏчвитӏ, йхӏлашвитӏ, хӏахьпшитӏ, хӏадынхалитӏ, йгьацӏахӏриуам, йхӏзычпа йхӏхьакӏ йазахӏхитӏ. Агӏва апны бзи биума асадква, угвы йалахӏитӏ уанапшра асхъан. Чӏваква гӏашӏалитӏ. Арыла агӏвсаквагьи гӏайквагьи апшква литӏ, йгӏайитӏ, рабочий рбасхъачӏви йгьхӏыргвынгӏвуам. Ашкӏа раздитӏ, йапшитӏ, йыргвапхатӏ. Хӏаргьи хӏыманда, рхӏвитӏ, хӏаргьи хӏчпуштӏ. Йшвчпа, заявление згӏвы, схӏватӏ. Швалашвузтын йшвзырчпуштӏ. Уалымшвузтынгьи уара йлацӏа, араса йчпа, уаргьи узычпуштӏ ари. Ацӏлаква хвгӏата зымгӏва ртитӏ ужвы шабгу. Уахьчӏвала ачӏвацӏлачкӏвынква йайдзарква псквшквакӏ цырквын акӏвпӏ атшыгӏвраба жвгӏартуа йаналагуш, ауаса нхараква ашӏаста амаль гьамам. Йанлахӏцӏа асхъан щта питание хӏтатӏ зынла. Ана абочка йгылу апны хъвшва лахӏцумца гӏван питание астатӏ. Ауи йанлацӏагьи адна ачӏва гӏашӏалтари, араса абна йгӏайуа араса хвыцкӏ хӏанамдзауа асхъан, ауи асхъангьи хъвшва аквсцун и питание астуан. Ауи зынла йнанауахвитӏ. Йнанауахвын абар. Ну, йанамуахвуа дара гӏайта йаларцӏахитӏ. Сынчӏва 45 штук йанамуахвуаз дара гӏайхын йаларцӏахтӏ. Ну, хӏахӏыртатӏ ацӏлаква. Хӏилахӏцӏахтӏ ауат шабгу. А сынчӏвагьи кӏара йанамуахвуаз ужвы хӏилахӏцӏахуаштӏ. Йсхвгӏахта ацӏлаква хӏиласцӏахуаштӏ сара сахчала. Ауи апӏ йшаъу. Пӏаз Арсен анхара йащцаз дгӏвычӏвгӏвыспӏ, абар ауи ацӏлауатра архарджьра йпщылу ауысква дшрыквчважвауа. Гвышӏыпхьара йугӏалуата уадынхал, хъвшвыкӏ аквчва, тшыткӏ лашва, упшгӏвацата уылцӏх, йту угвы гӏащтӏнахитӏ. Сара рыцӏа тшупщитӏ, ари огород ацӏа сара рыцӏа йгӏалсхитӏ са. Тшупщитӏ. Йалахӏапхьадзагьи, йгӏашӏалпхьадзагьи, уапшыпхьадзагьи угвы йалахӏитӏ. Абанылагьи цӏла гылапӏта хвыцпӏ ацӏна йгӏашӏалкваз. А сынчӏва йубума, аба, тӏакӏв йчкӏвынпӏ, баната тшыт дуква, баргвырагьи гьалам, гӏапсарагьи гьалам. Йалнарцӏу адна перечень йгӏасыртыз йучпарыквын, и всё, зджьакӏы баргвыра гьалам. Уашвуштагьи гьаъам. Ауаса тгӏачва лхӏван сахща ауаса йлалцӏан, абаса йныкъвагӏгитӏ атгӏачва. Йгӏайитӏ, шваквырчвитӏ, йгӏаквырчвитӏ, йнаквырчвитӏта. Даже йгьнарымчпуш гӏайта йапшитӏ, йбгъалхитӏ. Абауи апӏ йшаъу. Ачӏвацӏлаква хвпшыракӏ йнадзауата йлапӏ. Ари асахӏат ауат йгьамуызтӏ. Сентябрь йацӏыхъва октябрь мза агӏан акӏвпӏ ацӏагахраква йанрылагуш. Уахьчӏвала йатахъу зымгӏва ансимшы йадыргалитӏ. Ачӏвацӏла ащапӏы сантиметр 30 йнадзауата агьагьара цкьата йырлашвитӏ. Йгӏацӏалуа ацӏлачкӏвынква йацӏырхитӏ. Уыжвласыла акъвадамаква шхъырсуш дзырбуш агрономгьи дгӏайуаштӏ. Адгьыл йадынхалуа йырдыритӏ, къарута йаутуа шакӏву йузгӏахъынхӏвхуа. Адгьыл уадынхалын йгӏаунатитӏ бзита, угьажьум, адгьыл бзипӏ. Так, аурышвква рхӏваща, для души, пожалуйста. Угӏалапхьадзагьи тшыткӏ чпа, дна чпа, угӏалахӏитӏ, уылцӏхитӏ. Датша йузыхуш гьаъам. Вовремя срок зымгӏва учпарыквын, всё, урожайгьи уымазлуштӏ, тгӏачвагьи уымазлуштӏ, ну, йырфуштӏ. Кӏара гӏанхума, пожалуйста, абар агвлачваква йрыта. Йырфуштӏ гӏаламатдза. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Акыт абзазагӏвчва уыста йчӏвата зынгьи йгьубушым, йалкӏгӏата ужвы хӏызту алъахан. Албыргӏан кыт абзазагӏв Тӏыкӏва Руслан йыма джьащахъвахата тшыздикӏылыз ачархына кыбква ргӏарира, ауат рхьпшра сынчӏва йгӏвысквшахауата гӏальаматта йгӏайдахӏвитӏ. Руслан йкыбква алу ауатра апны жвыгъата ачархына шӏыхра акӏвшитӏ. Йъазагӏву згьамала йхъгӏву йгьи пшдзу ачархына азкӏкӏрала анхараква шакӏвшауа гӏаддырдыртӏ хӏтелерадиокомпания анхагӏвчва. Тӏыкӏва Руслан йуатра йлу ачархына кыбква райхӏара «Полька» зхьзу аквпшыра акӏвпӏ. Сынчӏва ауат ршӏыхра тӏакӏв кӏьаса йалагатӏ. Ауи йазхӏаусыгӏвахазгьи уахъынла ахӏауа ахьшвашвахуз акӏвпӏ. Ашӏыхра мчыбжьыкӏ цӏитӏ хӏалагищтара. Цӏыпх йшаъази ужвы йшаъази тӏакӏв йдатшахатӏ. Рахӏа позднота хӏалагатӏ. Кӏьасата швъалагаз йашвхӏаусыгӏвайа, Руслан? Тшынла шуарапӏ, уахъынла тӏакӏв йхьтапӏ, ауи акӏвпӏ. Погода тшапсахитӏ. Уахъынла йъахьту налив гьзыцум таразта. Акыпква алу ауатра 4 гектаркӏ йнадзитӏ. Ачкӏвын йахъазы араъа йлу ачархына шабгу азкӏкӏра гькъаруам. Ари йахъазымкӏвагьи щха ъайырхӏауа йгӏалцӏла агӏвуыскӏ гьизадкӏылуам. Тӏыкӏва Руслан йапшым акытква йауата нхагӏвыта 12 гӏайцхърагӏитӏ. Щымта щыжьдзата хӏалагитӏ амара гӏацӏымцӏскӏва, заджв йхӏваща. Хъвлапны амара цӏышвахындзыкӏьара хӏынхитӏ. Хӏахьарала ашуара абура хӏауагӏа зрагӏапсуатӏ. Зны псгӏадза йахьари асквш сгӏайгӏвацатӏ. Йзымдыруа рыхъазла чырхын гӏауырйырныс, уахьпшырныс дукӏ щарда атахъымызшва йырбарнысгьи ауаштӏ. Ауаса ари ауыс цӏолата йуырхъыхуа уалагарквын ауи щарда шапщылу уылаухӏвитӏ. Ауи акыпква гӏайырныс, ашвырхъгӏаква гӏаршӏалырныс ахӏатырла угватрагьи укъаругьи адугалра атахъыпӏ. Йшатахъу апшта тшауацӏнахитӏ, йшатахъу апш йгӏайитӏ, уахъгьи тшынгьи уахьпшитӏ. Гӏапсарапӏ, йгьмайрам. Анхагӏвчва ачырхын адзашӏырхуа Тӏыкӏва Руслан йыщха мартанква дырхьпшитӏ. Ащхаква рырхӏара ауи цӏыпх тшъадикӏылгӏвацаз йгӏалцӏла сынчӏва гватра ду рзалхуа дрыдынхалитӏ. Са сдедушка йныкъвигун. Ауи щтарагьи стахъын, но ужвы Мурат хӏкыт дауапӏ, ауи гӏвмартанкӏ гӏаситхын цӏыпх. Ауи гӏвмартанкӏ сынчӏва 14-хатӏ. Йныкъвгӏагитӏ, сидрума. Ауигьи гӏахӏгвапхитӏ. Йзапш уысызлакӏгьи апны йхъаду ари акӏвпӏ: тшыздукӏылыз анхара бзи йубарныс. Тӏыкӏва Руслан йкып уатра гӏальаматта йынкъвигитӏ. Ахьпшра хӏайхӏызтынгьи йара йгвапхитӏ. Йгӏацӏайгауа атшыгӏврагьи блажвпӏ, ашвырквагьи хъгӏапӏ, йдудупӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес, ахабарква. 10 сквшала щтахьла утхъахта, август 15-гӏан Ставрополь край аюстиция министерство жвлара адкӏылара шӏыцкӏ шгӏаншазла ашвъаква адыргалтӏ. Ауи акъала йхъазымкӏва акрай йту абазаква зымгӏва адызкӏылыз уагӏахъа культура автономия акӏвпӏ. Автономия гӏаншангьи унашва къазцӏауа Чагва Армида лакӏвпӏ. Ауи абзыльхвагӏа зуагӏахъа йрыламкӏва Ставрополь край апны йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа руагӏахъара шырчвымдзуаш ахъазла уыс щарда гӏалрахитӏ. Ашӏаквагьи йыргвапхадзауата автономия йгӏаджвыквырцӏауа ауысква джьгарта йрыцыркӏитӏ, агвыргъьахъвква йрылалитӏ. Щардала чкӏвыныргӏи ахӏбачва рабанпари злу анйараква акӏвдыршитӏ. Ауи ахӏатырла швапха бза амырдитӏ. Чагва Армида унашва зхъылцӏауа адкӏылара адзынхауа 10 сквша руацӏала йсабапу, жвлара магӏны зму уыс щарда агвындыргӏвырныс йахадзатӏ. Абазаква йырхъазымкӏва анхьанат ауагӏахъа организацияквагьи аднакӏылитӏ. Автономия хӏуагӏа йацзакӏыта хӏапхъахьыла йшчӏвырхъуш йазынхитӏ. Дахӏврала хӏцри бызшва, хӏхабзаква, хӏуагӏахъара ргӏащаквыжьра, чкӏвыныргӏа разарабжьара анархараквала датшагьи уыс щарда дырхъйитӏ. Ужвы ареклама швапшы. Ангстрем, Ангстрем. Хочу перемен и новую мебель. Всё в современном стиле. Капсульные коллекции мебели Ангстрем — это единый стиль в каждой комнате. Ангстрем. Дом меняется, жизнь обновляется. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Только до 4 сентября в Кисловодском цирке. Новое грандиозное шоу Гии и Рацио «Песчаная сказка». Код города 87937. 2-96-58. Категория 0+. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге Ярославль вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов пятого Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте vesti-yaroslavl.ru. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдёт с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссёров, операторов, обозревателей газет и репортёров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдёт с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.shchit-россии.rus. Голос Евразии прозвучит в Дагестане с 25 по 28 августа 2022 года. ГТРК «Дагестан» приглашает журналистов, этнографов, культурологов со всего континента принять участие во Всероссийском фестивале национального телерадиовещания «Голос Евразии». Программа мероприятий предусматривает конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и выездные экскурсии. Более подробную информацию можно найти на сайте компании гтркдагестан.ру. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Йагӏвсыз асабша Псыжв кыт акультура дзы апны абаза уагӏа рбаракъ мшы йадахӏвата абаза уагӏахъа ркультура тшауацӏнарыхра зхьзу агвыргъьахъв акӏвшатӏ. Ауи апкъ итата хӏцӏаскви хӏхабзакви йырзынархаз анкъвакъвраква акӏвшатӏ, асабиква збарла ауысаква йгӏарыпхьатӏ, хӏуагӏахъа ртурыхи рцӏаскви йшрыхьагӏвазу дырхъвыхтӏ. Агвыргъьахъв мшы йалазларныс ари атшын зныбыжьла йапшым асабиква йырхъазымкӏва ахӏбачвагьи гӏалалтӏ. Анкъвакъвра Псыжв кыт абзазагӏвчвагьи хӏабаза кытква зымгӏва ргӏащтийгӏвчвагьи алан. Хӏыбызшва агӏахчара гватра азалхӏхырныс йащтата адгалагӏвчва йдрыхӏазырыз анкъвакъвраква асабиква йырмагӏльуматдзата йгӏалалтӏ. Ауат ргвы йгӏаквылыз анкъвакъвгӏвчва рыуа дасугьи йдрыхӏазырыз ауысаква гвылагьи псылагьи акӏвын йшгӏапхьуз. Дада, йасырбумца, бзита йынкъвызгумца, ацла чӏвайа чӏвалу йщпатӏ, сцӏасла са сдухуш сцара, сцӏасла са схъахуш сцара, йласыргыла сцӏасла, йаначӏвалра сацӏал. Абаза уагӏахъа хӏкультура, хӏтурых, хӏхабзакви хӏцӏаскви ргӏахчара, йгӏадзынгылуа абанпара хӏыбызшва апшдзара, ауи акъару рыладырхӏвара. Ари апш мурадын хъадата адгалагӏвчва рпахьла йдыргылуаз. Абазаква хӏахъала ари апш мероприятие шӏыцкӏ йхӏчпитӏ. Шабгу абызшва рыцӏа йгӏащтӏыхӏхтӏ, йшыргвапхуш, шадыркӏылуаш, абаза шрымхъаштылуаш, абызшва шрымхъаштылуаш. Рыцӏа йстахъыпӏ сгвы йтапӏ хӏыбызшва ахъала хӏабазагӏва тшгӏащтӏыхӏхта, хӏыбызшва хӏырдыруата, дугьи хвыцгьи йшхӏмырдзуаш хӏыбызшва. Ари апш мероприятие шӏыцкӏ схьагӏата шван йсчпитӏ. Анкъвакъвраква йгӏалалыз асабиква збарла йддырдырыз ауысаква ргӏапхьаща йгьи хӏуагӏахъа рцӏаскви рхабзакви йшрыхьагӏвазули рдырраква швапха пшдза зырхӏаз, зыхьыз бергьльу хӏабаза уысагӏвчви аъачӏвагӏагӏвчви йщаквдыргылуан. Агвыргъьахъв мшы магӏната йаму гӏаликӏгӏатӏ Псыжв кыт ахъада Тобыль Мурат. Хӏыбызшва хӏызнархапӏ, хӏхабзаква хӏызнархапӏ. Чвгьата йстахъыпӏ хӏыбызшва йымзуата, хӏапхъалагьи хӏысабиква йгӏадзынгылквауа хӏыбызшвала йчважвауата, йхъвыцуата, йзапхьауата, йзыхӏвауата щта йцыныз стахъыпӏ. Ауи зысхӏвауа уахьчӏвала мачӏкӏ ауи вопрос йхӏымапӏ, ауи хӏадынхалитӏ. Мероприятие йахьчӏвала йджвыквхӏцӏауа, ауи хӏапхъала тшауацӏныхныс стахъыпӏ. Рыцӏагьи хӏапхъа хӏчпузтын, рыцӏагьи дута щта йгӏайта абазаква ауысаква зхӏвуш, ахабзаква зхӏвуш, ауат йщардахауата ацӏайква хӏысабиква интерес рыцӏагьи духауата, абызшва йапхьауата йгӏайныс стахъыпӏ. Акӏвта йырхӏвитӏ, абызшва нызуа ауагӏахъа гьызитӏ. Ауи зымгӏвадзугьи хӏуагӏахъата йхӏыму шабгу рыбызшва ацӏаква йтагылапӏ йшрымзуаш, акӏвта саргьи чвгьата сакӏвхитӏ. хӏбачвагьи айхӏвуейтӏ, хӏыбазшва уымдзуата, хӏапхъалагьи хӏсабиква ауи йырзыкӏуата, йырзыгауата, ауат рсабиква йыршӏыртуата щта ауаса йсаныс стахъыпӏ. Кытипхьадза йгӏатыцӏта йгӏайыз асабиква йыршвыз ачгӏвыча апны угӏалагата ари ауыс хъвдакъвчӏвара дула йадгылтӏ. Ауат рыуа дасугьи йдырраква рахӏа йшцӏулу, йшбайу, акультура тдзы йгӏадгылыз асасчва йырддырбарныс йащтата кьазула ауатыкв йгӏаквылуан. Асаби агара дыларцӏата дандрыцуз-дандрыцуа, йырхӏвауа ауарад гара ашвахӏва йапхьитӏ, амакъым агара аныкъваща йаквшвитӏ. Абар ауи ауарад. Ляу-ляу, саби хъгӏа, ляу-ляу, саби пшдза, ляу-ляу, схьырчӏвачӏва, ляу-ляу, сыпшкӏа, ляу-ляу, сшыйачӏва. Йахьчӏва сара йгӏасхӏватӏ ауыса «Ан лашва». Ауи сара йансырдыруаз сан дгӏасцхърагӏун. Са ауи швабыжта чвгьата тшазсырхӏазыруан. Анкъвакъвраква алдыргауата архъвыхыгӏвчва гвып йщаквдыргылыз агӏарбараквала йайхӏхаз асабиква адахӏвра швъакви йзигӏвазигӏва ашвгӏаква бзиква йырквнадыргатӏ. Йащтагӏайуата хӏабаза ршӏыйагӏвчва рашва пшдзаквала асасчва ргвы пшахьта дрыстӏ. Аджьбакь Анжела, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес, ахабарква. Ари агвыргъьахъв мшы гӏаджвыквызцӏаз йгьи адгалра уысква джьгарта йзырхъйаз Псыжв кыт абзазагӏв, Къарча-Черкес Республика апны «Ассалам» газет агӏащтийгӏв, аспортсмен бергьльы Къагӏватӏ Мурат йакӏвпӏ. Уахьчӏва ауи студия дгӏахӏрайгватӏ. Мурат, ущымта бзита, йхӏгвапапӏ ари апш мурад пшдзала уахьчӏва хӏъанйаз. Хӏайчважвара джвыквсцӏауата суазцӏгӏара стахъыпӏ, ари апш гвыргъьахъв ду акӏвыршарныс угвы шпагӏаташва йара? Аллахӏ бзыразхатӏ, Альбина. Хӏгӏвахъа рыхъала закӏы магӏна амата йсчпарныс стахъын, ргвы йшгӏатахахуаш, бзита, пхата, сидуму, именно абазшва ахъала сгвы сыхьитӏ, хӏцӏайчва, хӏсабичва йалалчважварныс стахъыпӏ, ауысаква абарахь уысала хӏалаган, йсгвапхатӏ, йгӏайтӏ, кыт-кыт йгӏатыцӏын, пшдзата йырхӏватӏ, йаъахымыз хӏбачва руысаквагьи гӏапхьатӏ. Ауаса сгвы гӏатнаган, ауаса рыцӏа салагатӏ абарахь хӏапхъа. Йара мурад хъадата упахь йуыргылуа зачӏвызйа ауи апш гвыргъьахъв ду адугаларныс йангӏащтӏух? Ну, именно хӏгӏвахъа абаза хӏыбызшва чвгьата сгвакъвымырпитӏ, хӏыбызшва пшдзапӏ, чвгьата йсгвапхитӏ, йалачважвара стахъыпӏ ахвыцква. Хӏайцӏбачва йалачважвара стахъыпӏ, йшымдзуаш апш, ауи акӏвпӏ апхъата йсыргылуа. Ауысква радгалра ауи йгьгьмайрамызтӏ, гьама, ауи йгӏауцхърагӏата йанраухӏв зынла йгӏауыцӏагылма, йшпаншауа ауатква? Аллахӏ дырзыразхатӏ швабыгву, щта йгьмайрам, щта йшбхӏвауа апш ауи, ну, саргьи абарахь зны йакӏвызгашаз ауи. Асогӏаква гӏасытыз сеть магазинов «С-Смарт» хӏва, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Уацӏыхъван Пшмах Мухӏаммад, Аллахӏ дизыразхатӏ, Харциза Мухӏаммад йгӏацӏагылтӏ чвгьата. Кунижева Радха ведущата дхӏыман, Ачар Миримкулов хӏдрыпшдзатӏ, чвгьата сгвы гӏащтӏырхтӏ. Ари апшу агвыргъьахъвква ракӏвымкӏва йара ачкӏвынргӏа ари хӏбызшва рыцӏа йырдыруата, хӏцӏасква рдыруата йгӏадзынгылра ахъазла датша амальта йхӏчпушта йаъа йшпаубауа уара? Апш дукӏ ужвыгьи сазхъвыцитӏ абарахь ужвы, ала йхӏвысын, хӏдынаква сгӏалагуш, хӏсадква сгӏалагуш, рыцӏа йхвыцкву ацӏайква рпны сгӏалагата йакӏвызгашарыз стахъыпӏ. Закӏы-гӏвба детсадква рпны сцумца, уысра сырхӏвумца, и уацӏыхъван ашколква, институтква. Мурад сымапӏ, щарда йсцхърагӏарыз стахъыпӏ ауаса. Ала йхӏвысын, зымгӏвагьи закӏы-закӏ тшадхӏкӏылта закӏ хӏчпуквын, са закӏ счпатӏ, дахьани закӏ йчпатӏ, ауасамца абызшвагьи хӏзагӏахчуш. Ауи акӏвпӏ са сшазхъвыцуа. Тамам йухӏвауа. Йара ари ахвыцква рпны уаламгаскӏва, абар сынчӏва йшакӏвыршаз апшта йдута йауацӏыхта кытква ргӏащтийгӏвчва зымгӏвагьи йалата, ауи зны йучпата уакъвыцӏхырныс акӏвызма угвы йштаз, момкӏва анси сквша йа сквшквакӏ рпны зны йакӏвыршауата акӏвма угвы йштаз? Абарахь зны йакӏвсыршан, ужвы анси сквшы сгвы йтапӏ, рыцӏагьи йдута, рыцӏагьи пшдзата шабгу тшгӏадыркӏылта, анси сквшы акӏвымсыршарыз стахъыпӏ. Йаргьи ауагӏа сынчӏва йапхъахауата йакӏвыршан йырдыртӏ, рыцӏагьи щардагӏвыта йшызгӏалалуаш, гьама? Щта, рыцӏагьи щардагӏвыта ужвы йгӏаситӏ, абарахь йакӏвшаз йырбатӏ, йыргвапхатӏ шабгу йгӏайыз, шабгу йалазгьи, дынатагьи. Йшпасхӏвуш, чвгьата йсгвапхатӏ, бзита дынарчпатӏ. Йацыркӏтӏ щта, йгӏалалтӏ, йацыркӏтӏ. Чвгьата йсгвапхатӏ. Ауахъала Кӏанси сквшгьи аквсыршарыс стахъыпӏ, рыцӏагьи щардата, рыцӏагьи дута, рыцӏагьи пшдзата, что шабгу тшгӏадыркӏылуаш. Йара ауи чкӏвынргӏагьи, асабиквагьи, ахӏбачвагьи аныбжьква зымгӏва алан гьама? Уара йшпаубауа, рыцӏа джьгарта тшгӏазырбада? Зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ажюри йгьрымдыруазтӏ рыцӏа йзыртуашыз, абауаса йанкъвакъвуанта дугьи хвыцгьи. Зымгӏвагьи гӏалскӏгӏитӏ, зымгӏвагьи гӏалскӏгӏитӏ. Ахӏбачвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, йымпхащауа йгӏайын йгӏатыцӏын ауысаква рхӏватӏ, руысаква рхӏватӏ, айзбачви дырбатӏ. Чвгьата йсгвапхатӏ, чвгьата йсгвапхатӏ. Ауаса йгӏацагылаз дугьи хвыцгьи заджвгьи гӏанымхауата шабгу гӏалскӏгӏитӏ. Сара йшызбауала, йара ауи асабиквагьи ахӏбачвагьи йалата ауи агвыргъьахъв анкъвакъвраква акӏвшаз ауи швабыжта сабап алапӏ. Уара йшпаубауа, ауи швапхагьи амырдитӏ гьама, айцӏбачви ахӏбачви йанайчважвара йанакӏвызлакӏгьи ауи сабапра алапӏ. Чвгьата йарыпшдзитӏ, чвгьата йарыпшдзитӏ йгӏанымхауата, айцӏбачва ахӏбачва йырпшытӏ. Ахӏбачвагьи айцӏбачва тшадырбатӏ, йырзыхӏвуз апшдзара, хӏыбызшва апшдзара чвгьата йгӏахъыртытӏ. Ацӏайква ргвы йгӏахъынхӏвытӏ ауыхъала, даргьи йаларцӏарыз ртахъыпӏ ужвы. Ужвы Аллахӏ йхӏвузтын, ацӏайква даргьи йаларцӏауата ауысаква нырчпуш, йалалуаш аконкурс. Ргвы рыцӏа абызшва хьыла тшгӏанадырхитӏ, ауыхъала чвгьата йсгвапапӏ. Уара унагӏва апны ухвыц-хвыцква абызшва рдырума, ауи ари апш уыса ду угалырныс уангӏазырнатуаз уара усабиквагьи ауи апш закӏ рдырра утахъызарын гьама? Щта йырдыритӏ, йалан аднагьи, ахӏбагьи айцӏбагьи тшдрахӏазыртӏ, йсчпаз апны, йакӏвызгашаз апныгьи йалан, сыздырума, йыргвапхатӏ. Са сгӏалагазтын стгӏачвагьи аламкӏва ауаса йгьауашым, потому пример, швапха дхӏырбара атахъыпӏ. Ауаса йалан, йыргвапхатӏ. Ауатгьи йыргвапхатӏ, сыздырума. Йдхӏырбитӏ шабгу, закӏылагьи упхачара гьатахъым. Уцара атахъыпӏ, йузычпауа апахь угылта йнахвта йнардзара атахъыпӏ ацӏыхъвадза. Баргвызма йара ауи апш жвлара магӏны зму ауыс адугалырныс? Баргвын, баргвын, йгьласымызтӏ, чвгьатагьи сгӏанарагӏапсатӏ. Йнаквшваз амщтахь акӏвпӏ йангӏасгвынгӏвыхыз абаргвырагьи. Ну, йнаквшваз амщтахь ауыс шабгу наквшваз, убаргвыра схънараштылхтӏ. Йызбатӏ щта, хъазыкӏ сгьгӏампсатӏ, хъазыкӏ ауи апш уыс гьаквызгымгашатӏ. Шабгу гвыргъьауата кыт-кыт йгӏатыцӏыз, йынцахыз уже йгӏадзхъагылуанта, Аллахӏ швзыразхатӏ ари йгӏаквызгашаз, хӏгвы пшыхьта шврыстӏ. Ну, чвгьата щардагӏвы йхӏайхӏвахтӏ ауи амщтахь. Мурат, Аллахӏ дузыразхатӏ, хӏайчважвара ауыла йалахӏыргапӏ. Гӏвангьи хынгьи Аллахӏ дузыразхатӏ, ауи апш магӏны зму ауыс йгӏаурахата йъаузадгалыз, укъару, уымч аквхъаз, швабыж йсабапта, йатахъыта хӏкультура, хӏыжвлара бзазара апны йадугалтӏ. Хӏапхъахьылагьи мурад пшдзата йгӏаджвыквуцӏауа зымгӏва Аллахӏ йгӏаудирхӏваратӏ. Уахьчӏва угӏайта угвгӏанаграквалагьи шгӏахӏыцагӏвушаз хӏузыразпӏ. Аллахӏ швзыразхатӏ шабгу, дугьи хвыцгьи, нсысквшгьи швгӏалала йхӏчпауала йхӏвузтын, хӏабазаква рыхъала акӏвпӏ йызхӏчпауа, хӏбызшва шгӏахчуш ахъала. Апшыгӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Псыжв кыт абзазагӏв, зыхьыз бергьыльу аспортсмен, Къарча-Черкес Республика апны «Ассалам» газет агӏащтигӏв Хъагӏват Мурат. Август ажвиз физкультура зъачӏвагӏахаз, бзазара йахъвыгхаз ауагӏа йрымшпӏ. Хӏкъраль йанакӏвызлакӏгьи аспорт нархара апны ахьыз дута йгитӏ. Аспортсмен бергьыльква йгӏадзынгылуа ачкӏвынчви ахӏвсси швапхата йырзалитӏ. Физкультурала арыпхьагӏвчва рымш йадахӏвата хӏреспублика арайонква зымгӏва рпны йапшым агвыргъьахъвква акӏвдыршатӏ. Абаза район йаланакӏуа Йынджьыгь-Чкӏвын кыт рапхьарта апны мини-футбол ззырхӏвауа аквпшырала 2012-хауа, 16-хауа асквшква йыз ачкӏвынчви ахӏвсси анкъвакъвтӏ. Арайон йапшым акытква йгӏатыцӏыз аспортсмен шӏаква зымгӏва бзита тшгӏадырбатӏ. Апхъагылагӏвчва арчвхъвага швъаква рнапӏыцӏарцӏатӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алахӏыргитӏ, ауаса дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан анахӏауа апхара градускӏ 32-дза йхъалуаштӏ, ацх 21 градускӏ йнадзуштӏ, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан анахӏауа апхара градус 31 йнадзуштӏ, ацх апхара 25 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ, щыбжьан амщтахь ква гӏаквырныс ауаштӏ. Черкесскла тшынла хӏауа градус 31-дза йпхуштӏ, ацх апхара градус 27 йнадзуштӏ, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.